battlefield. Smash them! All troops deployed. 俺はヒーローじゃない。呪術師なんだ。自分の良心に従って人を助ける。俺の性別も知らず、恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。悪人は嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に生きる。人生、後悔、人間の負の感情が呪いの源になる。疲れた。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Gather up the turtle! 不平等な現実のみが平等に与えられている。 Ally has slain the turtle! Thank you. An enemy has been slain. 俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。やってやる。自分の良心に従って人を助け Initiate retreat! ここまでだな。 Request backup! Keep an eye on the slain. 何秒気を失ってた。 Ult is not ready. Launch attack! Ally has been slain. 不平等な現実のみが平等に与えられている。俺の性別も知らず、恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。俺は強くなる。そのためなら何だって。 Enemy. 全部払えたか。悪人は更地みてえな想像力と感受性で Initiate 疲れた。 Initiate retreat! Ally has been slain. Enemy double kill. Gather up the turtle! 後悔、知事、人間の負の感情が呪いの源になる。 Ally has been slain. An ally has slain the turtle. 性別も知らず、恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。 Initiate retreat. 初めて裁かれる。 An enemy has been slain. An enemy has been slain. 俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。辛酸、後悔、 Team 人 destroyed 間 the の負の turret. 感情が呪いの源になる。 An enemy has been slain. 不平等な現実のみが平等に与えられている。 Your team destroyed a turret. 自分の良心に従う。悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。人生ここまでだな。 An ally has slain the turtle. 何秒気を失ってた。 Initiate retreat. Okay. 自分の良心に従って人を助ける。やっとやる。 Initiate retreat. 因果応報は全部。悪人は法の下で初めて裁かれる。 An ally has been slain. Slain an enemy. Initiate retreat. 悪人が嫌いだ。 Slain an 一 enemy. 丁前に絶対ハンターになったるんじゃ。 Three. 全部払えたか。疲れた。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父、今もどこかでのうのうと生きている。 Ally has been slain. Your team destroyed the turret. An enemy has been slain. 辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源。全部払えたか。平等な現実のみが平等ではないだろう。 Request backup. 悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で非常に勇気をし An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. 因果応報は善事と言われ、悪人は法の下で初めて裁かれる。自分の良心に従って人を助ける。性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。 Initiate retreat. Launch attack. An enemy has been slain. 何秒気を失ってた。 An ally has been slain. An enemy has been slain. 神聖道家の日常、人間の負の感情が呪いの源になる。やってやる。 Slain. ここまでだな。何秒気を失ってた。 Launch attack. 払います。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Ally has been double kill. 俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親、どこかでのうのうと生きてい Team る。 destroyed.